Niki natah sauninga. Semarang saturan Ya, tengah bener saturan kepaluan. Satu Aku ini bertanya mana setapak tadi bicara apa ya, Bang? Inggih, raris, raris telang pawecanan Palungguh Hyang Betari. Mabener, tadi pawarah Sang Sujana. Ruwet ini Ring daging bebaos sang wicaksana ring jagate. Wiakti rwa binedane punika nenten pisan, nenten pisan sida pacang kapasahan. Demen mémé tawang. Inggih, napi punika? Inggih, sampun kirang. Inggih. Iya, takuwi anak sawiji. Iya, jeneng Ayu Ratna Mangayang. Sane ayu litu ayu jegeg mangayang-ayang punika. Inggih, sapunapi nika Ratna Mangayang? Uri sampun menika. Iya, lantas seman jatuh karma. Turut, turut, kadi paikan. Rauh manah titiang taler gargita kadi asapunika. Man sapunapi mangkin? Sapunapi mangkin? Welane lanang bangga. Inggih. Jatuh karmane jenik sing adolen. Ane pinaka ngawawa ditu jagat. Sang Anggawa Rat Kediri Raja. Sapunapi nika Ratu, Ratu Madari? Ya, Tuhan Walu. Uri nasa-nasa tanah suwe menjak panggil. Wangsul anak. Kawaliang raris putren Palungguh Ratu olih ipun I Patih Madri sapunika. Waliang sida ulih luung, tenten dek cara nak mulung cicing. Yo, pianak jadi jadi raja. Yang watak baru petak anu banyak jadi raja, kabeh pengabeh iya, iya. Mungkin pianak ini, pianak ini ngelarangan makan aja, aja. Duh, kapan tan ngawenang kayun seka. Kadi asapunika raris paridabdab parilaksananipun majeng ring putrin Palungguh Ratu. Ewal. Lumingat iya muyu mémé. Yen mémé ya diatur nglarang padang punika. Inggih. Sing taen mamilakan ayu iki jagat. Kantun raris mamargi Pak mangah manutin swadarma kadi asapunika. Swadarma punika sing kantun nglarang. Apa mawinan ane cen akan swadarma punika? Inggih, inayang baosan. Laporan pada maju. Abdi nak ngajak ngriak. Oh, dados? Oh, dados, tanya. Nggih. Iya, rasane lila aksara. Lila aksara punika pinaka makejang. Watekin manusa yen dot nglarang madan swadarman manusa harus bisa lila aksara, harus bisa ya. Napi awinan kadi asapunika? Banyak maguna di kapadane jagat. Oh, dadosne punika wantah ngawenang wiguna ring jagate kadi asapunika. Liak lingga aksara linggih aksara atau dini di manusa. Maka sami soang-soang. Nanging liak sarwa. Liak, itu liak, sareng liak. Yén sing ada pangiwa. Inggih. Napi awinan? Pangiwa sing ada lén wenang. Apa kewenangan pangiwa? Napi punika? Raris. Yén nglarang pangiwa kewenangané. Wenang matiang, wenang nyakitin manusa, ané ngelah alih, ané sing inget kapining sesana, ané sing inget kapining Widi, sing inget kapining déwa. Ané sing inget aja mimi bagus gitu. Ané pelih-pelih parilaksanané to patut brasta. Sing ja asal. Berarti sing mati, sing mati tanpa. Kadi asapunika minab berarti ya, Betara. Yén alih karo lemah. Iki tadi. Pangiwa sing karo aparat hukum. Oh, sekadi polisi. Lah. Tentara, sekadi sapunika. Ada korupsi. Oh, kénten. Oh, nggih, nggih, nggih. Wenang ibu-ibu bakal nyatuhang hukuman kapining manusa ané nglakeh. Itu dulu. Sing main-main tuh. Sing main-main. Ah, satmaka hakim. Tuh, mawinan ya manusa, inget swadarmané manusa. Inget apa sing sesana. Inggih. Ora pikir. Sapunapi raris? Palanan sama. Ngono. Inggih, sapunapi mahawinan Ratu, Ratu yang mangkin Palungguh Ratu Prangkil. Napi sané kawinang? Apa ja gaé mémé? Éngkén jebel laksanan mémé. Sing ja lakar melah kapining wong-wong kedua. Yadiastun Palungguh Ratu mangda margiang sané patut taler pacang kasengohiwang olih ipun-ipun, olih sang sané wénten ring Kediri Raja. Mangkin sapunapi mungguing daging pikayun. Yén nangka mayang mémé sampai lah waluya ya benang. Nah, gitu. Kadung suba belus, cara benangé betul bagus. Panas ini. Nih, iya satmaka nunun macan plus satmaka main nang mémé lakar mati. Lawan. Jadi pang tawanga rasané kéngkén anaké nunun macan gedeg. Walu. Inggih, saya ke titiang. Ayo, Rano, pamekas. Inggih, aran. Yén nuntut kawisésan, ayo, udah satu tahun. Itu masih kayak suku kita. Dicabang penglihatan guru lemas. Inggih, pantangan pisan, Ratu. Samlorak, suku kita, ngilang. Sawiré kaiwan penukaran itu di papan aku. Ané jan. Nyai ajak anu ngongkos. Inggih. Sotondén Nyai Patih Matari ngantek itu di Puri Kediri Raja. Tandang jalan ini. Sayaga, sayaga titiang. Sareng ané titiang pacang nyandak ipun Ki Patih Madri. Pang sing percuma nyai lah utang sitang. Pang sing percuma nyai lah guru lepas. Penglihatan suku kata penglihatan utama tingkat lima penglihatan. Loh, jadi iluh lantas nang penyuwun paridabdab pendikan Ida Hyang Betari, duaning iluh ané suba kuasa kapining pebelajahan itu. Singgih Ratu, suécan Ratu lungsur titiang. Wantah patut, sakadi atur ané titiang. Napi mungguing bebaos anggan Palungguh Hyang Betari, sayaga-sayaga titiang pacang margiang. Ya. Iya temangkana saturanta. Yukti-yukti ngandika bakti rawan. Yukti sakénten makirang mungguing baktin titiang sareng anggan pantas sairing napi pituduh paduka titiang pantas sairing. Walau tidak. Aduh, pasal ini banyak sih. Inggih, sampun kirang. Yén sing akai matiang aji pangriakan nyai, iya, kepasangane kawali di tengah. Kemudian, oh. Ya, tan sida tan wali. Sing matapaknya ngerejangan. Iya, teman kanu enak, umur waktu Mémé di parayang mas kamu, karena aku bisa sumber, karena aku bisa sumber. Inggih, raris, raris. Anggan Palungguh Hyang Betari, malinggih, malinggih. Palungguh, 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 Cunguh Déwa. Titiang bagian salah. Diskonnya 10 aja sekarang, Pak, ya. Teman-teman aku sida titiang anyar. Boya wénten ring wonten mangkin titiang wénten ring taman. Ngiring kaliang langsung. Anaké Agung Sresta banyak, taler banyak bakti ring Anaké Agung. Luas kebel-kebel meli céléng. Kenapa jauh sekali beli céléng? Nggak tahu ya? Kenapa jauh sekali beli céléng harus kebel-kebel? Ada artinya itu. Beli taman di laling mau luas kebel-kebel meli céléng. Yang demen nanti pergi lo mangayah di ring dapur pura Sétra Dalem Buléléng. Taler kasarengin Ida minakadi ring griya Lingga Swara tepuk tangan. Taler sekangkong kasarengin antuk griya Lingga Swara, tepuk tangan untuk sekangkong. Samalih ring nika, yén tan wénten minakadi wénten nonton riki Calonarang, wih, kadi rasa gemetar Calonarang riki terkenal di jagat Buléléng. Wénten nonton ring live ring Info Singaraja. Nika ké mawin-mawin mauwah-uwah kadi rasa manah tiang. Buléléng yang sangat, apa artin Buléléng? Saking Buléléng. Saking Buléléng. Apa artin Buléléng? Hah? Jangan udah Gianyar ini. Artin Buléléng apa? Tidak usah diartikan, karena Buléléng memang nama dari dulu, ijena sampun kasambatan karena jagat Buléléng sakti-sakti. Beda dengan Gianyar. Paling pada tiang kadriki, kaja orang kelod, balik anget ke sang seni melinggih ring Buléléng, kaja orang kelod, buku, tiang buku, kén kaja. Mencara tiang, kaja tu kelod. Ini yang mabaling, idang mading jagat, jadi ini saktin-saktin. Para dahulu-dahulu raga nggih, Pak, nggih. Saking Buléléng nggih. Terkenal Buléléng kota pendidikan lagi. Sira di Buléléng menempuh pendidikan pasti di Buléléng. Mawinan nak Buléléng cerdas-cerdas, tepuk tangan tu. Banyak ramé, apa buin cara atur yang wau live. Ring Info Singaraja pang ramé, nonton adi jerona pang ramé, mangkin pang ramé. Cuak! Cecak! Cuek! Harus sek. Sek, sek. Sek. Ayo, ayo. Ikut. Sek, sek, sek. Sek, sek. Cuk. Cuk, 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 cuk. Mangda sami tiang selalu di tengah-tengah niki, yén apat mrika tiang niki ketenten pebalik. Tapi malih Pak Jero niki mriki kok. Cuak! Pak Jero ngecak. Cak! Patuh Gianyar jak Buleleng pun penasar pasti ngaon Ketut. Ketut kan ngelah gaya ngelah adi penasar ketua tiang maro. Sing ada nang Nyoman. Jadi coba, coba. Man. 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 Nyoman Ketut. Lakune jelema sing nengok-nengok adi. Wuh. Adi mara ci masaut. Moyong malu anu nyeluk lanau. Yé, yén nang untung ling tuni cai kadi rasa pedabdab adi mara nyaluk celana cai. Engkén lan keneh beli ya. Né kodag beli bang didiané. Barengan-barengan pang ramé, pang ramé. Yén nemoné kadi rasa, wih, Déwa Ratu panjak-panjak kadi kita. Darma patut tu artinya. Darma patuté mulané nuah lakar ngidang cai ngelaksanang cai adi. Patut saya jalanin. Minakadi nu kadi rasa sida Sang Hyang Atma nunggal lawan angga sarira, idup dini di jagat pada pang sida nglaksanang itu sedina-dina. Pedang lemah. Luar biasa penonton. Hei, hoi, luar biasa penonton. Adi luar biasa, Rangji. Kén keték-keték ada ni 5.000 penonton. 5.000, Rangji, liu sajan aja, Rangji. 5.000 ada penonton. Ada 5.000. Kal lanjut, cang malu inggal, cang. Kal lanjut, cang, kok. Nganggo. Ngampun. Raga saé. Moyong. Kuyang-kuyang nasab. Wah, monto kan igal gitu. Angwang monto kan. Ni betepuk cang tongos igal dini tawang beli. Lo ngaji ajak tombén sih, ajak main jaga wah monto igal sih, Déwa Ratu. Tumbén cang mana? Aget masih gitu. Tumbén cang mangayah Tanggun Dajo. Tanggun Dajo. Oh, di Buléléng. Oh, di Buléléng. Kondén Tanggun Dajo né, atau Bindajane. Sangkal ngelah timpal Jero Bagor. Oh. Ngidang cang ayah di Singaraja di Buléléng. Oh. Kalau pang telu cang anti metakon ngalih tongos igal né beli. Pang telu kan biji metakon. Pang telu cang anti metakon. Di pang telu nak cenik bakal takon. Dong nak cenik takon anji. Oh, nak cenik bakal takon di jalan san. Oh. Gus, Gus, ijo ada odalan kak kecang. Takon anji nak cenik tu. Masaut ya. Oh. Di pura gitu. Cek memolos gitu masaut di pura lah tu. Mendi jonang odalan. Yes. Jaga astungkara kan masih cang dini. Kan masih dini. Duh, Déwa Ratu luar biasa penyanggra. Déwa Ratu. Mara jedug pecang dini. Leket ci dini. Kopi teka. Oh, teka kopi ya. Hah? Tondén maan ngerosang kopi. Tondén maan ngerosang kopi. Jaja teka. Wih. Tondén maan ngajeng jaja, roko teka. Wih. Berarti angga semetoné di Singaraja tau uning ring suksman panyanggra tawang beli. Oh, tawang berarti. Apa kranané bang kopi nak ada artiné? Ada artiné. Yé. Yén sing bang kopi, yén sing icén kopi, kéngkén. Kopi nak ada artiné. Ada kopi, ada artiné. Kopi, kopi artiné pang kopinah, pang kopinah ban. Apa né menjadi ayah-ayah malibos pang kopinah ban. Masuk ring sajeroning pikayun. Ada kopi to. Ada kopi. Ada jaja busan. Ada jaja lantas. Jaja ké ngaranan saja, saja ké ngaranan seken, pang saja-saja téh, pang seken-seken téh raga ngayah. Oh. Ada roko prasanta? Oh. Nah, ni beroko, eh. Engké, engké roko. Langsung celap cang kertas san, Pak. Cang kemudian kertas aja lah, Pak. Tuh, kena sana bati. Oh, gitu. Tuh, Déwa Ratu. Aget ci nyak magending, Dot. Hah? Aget ci nyak magending. Ngoyong nak malu. Suksma niki to. Ring angga semeton, ring semeton titiang ring semeton niki Singaraja, terutamané ring komunitas Lima Suara. Oh, Déwa Ratu ni ngeramang ci duwé raga ngayah. Ini generasi muda nih. Né melanjutkan generasi kayang sekan gong. Komunitas Lingga Suara. Oh. Ada di Griya Lingga Singaraja. Oh, né tepuk tangan dulu. Tepuk tangan dulu. Bang, mau beli, cang mau berdoa, san. Berdoa-doa sih. Pang terus jeng nyamo dini pang idang icarak ini gitu. Ada gitu. Terus nih, raga pasti sinah kan terus inggap. Oh, ya nalih. Asal pada jero bajo, bagor cak aman. Pasti. Ah. Iraga nak melorang seger anggon ngayah. Nah, oh. Sangkala kopi. Nih, sida kadi ngajegang jagat Bali sangkanan budaya. Nah, apa artinya Bali? Bali. Bali artinya bat. Bat, apa liu isiné? Oh, luar cenik Bali, kalau bat. Ah, isin Bali kuda? Kuda isin Bali. Papat isin Bali, ya? Papat isin Bali. Ada banten, adat, lelanguan idep. Lelanguan idep. Iya, nyatuang gumi Bali, pasti raga nyatuang banten. Pasti nyatuang banten. Anu dasar raga mayadnya ben banten dah. Oh. Ada madan adat. Madan adat. Iya, nyatuang gumi Bali, pasti raga nyatuang adat. Adat itu penekep, mun kadi Sang Hyang Agama ada di Bali. Nah, ini perlu raga lestarikan. Nih. Sifat-sifat kegotong royong nih. Oh, sekadi nyamo di kiri Singaraja. Oh. Segala sebuluk lu. Segala sebuluk. Sifat kegotong royong nih kari margi. Sebayantaka. Ada madan lelanguan. Lelanguan, habis. Foto. Apa tuh? Seni budaya aja kan. Oh, patut, patut aja kan. Sangkala tamu-tamu ke Bali, apa alih kan? Apa alih sih tamu isin Bali alih? Seni budaya alih. Seni budaya nih alih. Karena di luar negeri sing ada nak ini. Sing ada. Sing ada nak rumput-rumput ini. Sing ada. Hanya satu slogannya di luar negeri. Apa tuh? Time is money. The time is money. Waktu adalah uang. Ya. Pipis sing pikir, eh. Oh, ya, kau lain di Bali. Ya, kau di Bali, time is money, sing pipis pikir. Sing pipis. Apa dipikir? Apa tuh? Cara ngalih pipis aku pikir. Pang tawang cara pipis kan. Iya, semua cara ngalih pipis aku pelajahan. Cina lah karena pun pipis. Ndang raga mayadnya. Engkén carané. Oh. Ngubuh céléng, ngubuh sampi, ngubuh janda. Oh, janda mana pipis? Sing bagian ngalih pipis, so. Hah? Janda, eh. Masih ngalih pipis. Tuh, oh. Ini si Lori hidup. Si Lori hidup, lah. Hidup ini, bok kéngkén kepribadian raga sebagai umat Hindu Bali. Pengawang sejeroning raga umat Hindu Bali, ya. Berpikir raga positif. Oh. Melaksana pangrahayu. Pangrahayu. Raos pasti pangrahayu. Raos pangrahayu. Sing dadi ngawang-ngawang ulian raos, ané nemuang suitra, ulian raos, ané lakar dadi musuh. Oh, boh. Sangkala dini pecang beli marasa apa adan salut ring semeton dan ini. Adi gitu. Nu ngajagan Bali. Nu ngajagan Bali kita kan. Nah, sangkala dini raga perlu lestarikan. Oh. Tut, oke. Pinjam yén suud ngayah. Oke. Ya raga kan mulih. Man? Yén cara raga mulih ngelodang, yén cara dini ngajanan. Hah? Begitu kok dia anu gigit. Kan digigit. Ada punya kayu pungkat. Dijamin ci mulih ke Tabanan. Nggih. Di jalan ada kayu pungkat. Beli matakon. Oh, takon beli kenci. Dumun apa takon dia? Yén cara raga mulih ngelodang minjak. Ngelodang. Kan digigit. Hah? Di tengah jalan ada kayu pungkat. Oh. Ija lakun ci mulih, yén cara ci. Nyamping. Di sisi lakun mulih. Ada di sisi. Kebayang ada. kayu bungkat. Ya biasa aja di tengah jalan lakon. To kayu bungkat. Nak kayu cenik. Ya bilik jenis kayu cenik. Oh, beli macecangkit. Oh, cangkitan beli. Oh. Iya nah, cang jani matakon beli. Iya nak ngiring to di malu apa di duri? Iya nak ngiring. Duri. Lé. Adon, adi bener adi. Lé. Adon nak ngiring malu, sing malu. Seni bodalan di sanggah cang eh. Oh. Orang ini cang menak jero mangku dalem. Oh. Beli, beli menak ya jero mangku dalem mah sepeda apa kan? Sepeda motor apa sih? Kaneng kan kagak. Oh. Kan di duri. Oh. Duri mangku. Sing ci ya ngiring itu apa? Nih, nak iyan mau kaneng sing tadi duri jang. Oh, sing ngiring to. Sing ngiring ada. Mangku ngiring jang. Nah. Oke. Nih ada umah cenik. Yén umah cenik itu misi kori. Bedaging kori, Pak. Umah cenik, umah kecil, ada pintunya. Wis, di samping pintu tak ada samping gedé. Kéngkén carané situ, pang idang nyelepang samping gedé itu, ke umahné cenik tu. Misi kori. Pang idang macelep kéto. Oh. Ada kori cenik. Ada umah cenik, misi kori, misi pintu. Kéngkén carané ci nyelepang sampi itu. Sampah sampi malu. Sing. Sampah malu sampi eh. Betul. Buka jelané, celepang sampi ya. Beli nak nakonang carané jawat nyam, celep sampi jawat sing. Saya tidak mau tahu, cuman nakonang carané harus dibuka pintunya. Oke, itu maksudnya. Oh. Ada, Bin? Hah? Ada, Bin? Ada. Nah, cang ini matakon yang beli. Oh. Jadi anugerah Tuhan itu kan bermacam-macam. Bermacam-macam. Oh, sampi kan icén sampai sedadua. Oh. Di papat. Papat. Oh, siap icén sampai sedadua. Sedadua. Anugerah Ida Sang Hyang Widi itu. Oh. Ngujang lelipis sing bang bais. Nang mula sing misi batis. Kenapa? Adi benar orang. Lipi bang bais cotot. Cotot. Bais bang sing cotot. Ngomong-ngomong tentang siap. Oke. Yén cara di Gianyar beli ngumpul siap. Oh, siap. Pang sing iraga idup kalang siap. Iraga pang di idup pang ngida raga ngidang melaksanane melah. Pang sing cara siap. Oh, sing dadi nulah dia siap. Sing dadi. Engkén to. Di siap tugas ni lekad ngelah panak dasa. Oh. Mara lekad dia, Mak. Kéto patakon pitik. Mak, kita kan jadi ayam, kenapa kita baru lahir ini namanya pitik gitu, Pak. Patuh jadi Buleleng, Pak. Yén mara lekad siap itu pitik ada anu ini. Iya, patuh, iya, patuh. Pitik adané. Tenang aja, Nak. Kéto pada pengino, eh. Engkén pada pengino, eh. Kita menjadi ayam baru lahir namanya pitik, tapi beda dengan manusia. Manusia itu baru lahir banyak punya nama. Ada I Wayan, ada I Madé, Nyoman, Ketut. Tetapi kalau sudah dia mati, satu punya nama. Apa adané? Yén dia mati, besik lah adan manusia, tetep bangké. Yén siapé mati, liu yang lah adan. Adi liu, besik, masih. Sing. Bangkén siap. Fried chicken. Ayam geprek. Ayam panggang. Liu yang lah adan, dia mati, ya liu yang lah adan. Nah, olah, nah, dah. Yén manusa, bapak besik. Tapi kéné potong ci cara talan mau kopeng, jak dia masih, jak bangké, jak siadan dia. Foto jak beli. Bangké. Mun kéngkén, mun kéné potong ci to. Saya orang beli talanan jak merepat, merepat, jak cara talan melengan kéné. Jangan salah. Apa jeneng cang cara talan nang tawang beli? Ah. Kurenan cang sing tan pedih ya. Wih, setia aku nang iki. Sing tan pedih. Ya. Apa kurenan sing tan pedih? Sing tan pedih kurenan iki ya. Oh, iya, patuh cara talan masih jeneng gitu. Oke. Betul, kok. Cara talan. Makanya yang kali kurenan semeton titiang yang kali jodoh, ninjak harus selevel jeneng, eh. Betul, betul, saya lah. Saya kan yang ngalih curang nang jegég, gawa jeneng jelek. Yo, cara cang lah, cara talan nang kene ngelah kurenan jegég. Lah, bisa gome yadnya mulai saya. Ngaturan Mitra Yadnya. Oh, Mitra Yadnya. Oh. Nah, pamekas beli kelawan saya kan ada di Karang Kepati kan. Ah. Ada bos itu. Oh. Iya, ya bos itu nah. Ada ji. Ini udah lama makoto keke jene di jaman sepejap kuda wadok lagi kalah kali apa jengkel bapak lu mengerti. Liki-liki laku kata kuai baca itu boleh yang baik yang iya dengan Woi, munyi apa to, Yan? Apa ya mamahan lemon? Cenges sing nasinya kéné munyiné. Gedeg basang lah keplok lah bungut ya. Eh, beli keplok anak lagi. Celuh beli bungut dia. Mai beselo deh kikih. Kikih beli lagi. Nah, kikih apa kalau peseng nasi? Yén suba dadi lengis kéngkén. Ama nasi. Ah, Jil. Hei. Tahu kamu dengan saya? Hah? Tahu kamu dengan saya? Tahu ya tahu. Siapa saya? Siapa? Inggih matur dedauhan titiang majeng ring sané ngiringang ka catus pati nggih, semeton pragina saking Griya Lingga mangda ngrauhin ring Prajapati. Malih pisan titiang wawanin matur dedauhan majeng ring pragina sané ngiringang ka catus pati mangda ngrauhin ring Prajapati. Inggih, suksma. Nggih, raris. Siapa kau? Siapa kamu? Aku adalah dagang lalapan ayam. Woi. Oh, dagang lalapan. Iya. Aku suka dada. Apa? Dada. Oh, dada apa paha? Oh, cang paha. Oh, cai. Paha. Biar dada, biar paha bagaimana? Kalau dada enak. Iya, Griya Lingga. Silakan, tepuk tangan dulu yang meriah. Woi, tepuk tangan, woi. Lingga Suara. Griya Lingga Suara Komunitas. Oh, dari ngatur ngayah. Iya, ngatur ngayah. Tepuk tangan, Mas Surya. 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 Ageng Griya Lingga Singaraja. Sampai ring arep Prajapati manten dumun nggih. Rika dumun menang sampunang ke Riano Patih Madri jagi pacang medal. Nggih, nggih, medal ampun. Surya, Surya. Surya. Surya, hei. Gamelan baris, gamelan baris, gamelan baris. Baris, baris, baris. Laksana. Eh, baris, baris, gamelan. Malih titiang matur dedauhan majeng ring seka watangan mangda ngrauhin irika ring Prajapati. Ngastawa Sang Hyang Suksma. Taler jero-jero mangku sané ngaturang ayah rahinané mangkin inggihan sané ngaturang ayah, rarisang, rarisang. Nampekin ring kalangan nuwun. Widi widana ané luwih. Wah, penonton tengah semua bebrayosan. Tawang-tawang titiang ring ida dané sareng sami. Yén ten polih tugas, inggih rarisang dumun nyongkok-nyongkok. Riano Patih medal kadi mangkin, rarisang nyongkok. Wah, penontoné nyongkok. Ané nyongkok, wih, makeplis. Wah, luwih. Wah, duak pula, duak, duak. Eh, maro sekat wong asli. Wah, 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 wah. Wah, Jil. Wah. Ayo, manusia aja. Iya. Hei. Ah, enol, enol. Wah, luang. Ah, bego. Kalian deh lo udah beli jaga ya. Riano Patih Madri di jalan. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. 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 Dija lakon bajang-bajangan. Bawe, bawa. Woi, sai wakian. Bawi bawa, dia bawi bawa. Bawi bawa, jangan. Topeng tinggal di Buleleng, topeng tinggal di Buleleng. Bawi bawa. Iya. Bawi bawa. Bawi bawa. Bawi bawa. Ya, ya, ya. Iya. Wah, wibawa, wah, wibawa. Wah, wibawa, wah, wibawa. Wah, wibawa. Iya, semua gelar bedal. Hei, ampun, ada lawan yang Mara nak pas-pas nang. Ampun ya, malu ampun ya. Mara ya. Beja deh banyak. Ya. Ya. Wong receh, wong recehan, wong recehan. Dija pian ada manusa. Manusa ini. Ya, ya. Ambil, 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 ambil. Ambil, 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 ambil. Ambil. Sing ada gina agang kan gedé. Agang kan, ya, betul. Nah, ini waro yo. Nah. Ini agang kan gedé. Ya. Wah, keren kena. Laman makena, mai, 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 mai. Mawar, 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 mawar. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ah. Ya. Eh, apa itu? Ya. Ya. Lawan, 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 lawan. Lawan, lawan, lawan. Weh, lawan, ya. Weh, main. Siapa yang main? Tinggi galak, Pak. Lu gitu. Cekat, cekat, cekat. Tinggi galak, Pak. Ini seketan ini meja, Pak. Iya, bilang, bilang. Korupsi nih, kau. Apa kata? Panah nih, kau. Nyemak seketan malu. Ah. Terus, Mas, terus. Kalian kita dulu datang, kita mati. Nah, itu mulu wis weco deh, banyak. Tangkale ngemas gumi rahayu. Oh. Banyak bakti. Done kampung Sueco. Sueco. Coba deh, sekat. Oh. Sekat, sekat sini, sekat sini. Mangga maciri, maciri. Tapi orang Sueco sing ada bukti, sing kanggo. Oh, jadi bukti fakta aja nih. Oh, bukti nih. Woi. Woi, ada kamu dompet tadi. Woi. Ada mobil yang nangis, sekat mana? Ya, Haji, ya. Mobil yang nangis. Ya, satu-satu liu. Ini nama berat, berat, berat. Ah, berat. Hei, nah, suruh ngadep tanah. Wes, saja, saja, saja. Iya. Ya. Alih biin. Alih biin. Aé. Wéh, dong, lé, dong, lé. Ada lancar ya, su. Tresna asih. Wéh, alih main cah, é. Wéh, alih main bareh, é, yé. Alih, alih, alih. Sila, sira madué kapatutan niki. Wéh. Aé, ngigel lu, ngigel. Ngigel, Bang, ngigel. Aé. Wih, kok sarjana leleng, nah. Wéh, jogét, jogét, jogét lah. Ya. Terima kasih. Ya, selamat ya. Wéh. Wéh, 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 wéh. Aduh, pintu, Bang. Ayo, saya ada bakal kena banyak. Apa lah? Dijual sama ya? Dijual ini? Nah. Oh, apa, apa? Oh, nalin, kenalin. Ambil, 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 ambil. Ambil, ambil. Wah. Tes, tes, tes. Tes. Kasih lah. Wéh, wéh, wéh. Wéh, anjing. Lah, wah. Ah, kira-kira ada boleh 5 juta, nah. Cing, tenang, cing. Cing ada. 5 juta mah punya udah. Wah, tuh, coba lu percaya lu. Wih, yang kada tuh tonton, cerita tuh. Hah? Iya, pas. Niko mau duwe apa? Hah? Nah. Aja ibu nih. Iya. Dong jajan tinggal itu. Oh, joget lah, lebih tanggal sepajang. Generasi ini. Oh. Generasi apa? Pasti sisian Griya Lingga tuh. Apa sih? Pasti. Wah. Panitia jitu. Sanggih malih titiang matur dedauhan. Majeng ring pragina sané ngaturang ngayah dados watangan nggih. Makaduaning galah sampun nepek, galah 12, mangda watangan sampun mamargi ring pepatan nggih, utawi ring Catus Pata. Catus Pata nggih. Oke, malih pisan titiang wawanin majeng ring semeton sané ngaturang ayah dados watangan, mangda sampun ngranjing irika ring Catus Pata. Inggih, suksma. Liwet lapis. Suksma. 5 juta. Pamaning sut makaruang. Paman, paman, ajak paman dulu, kan. Paman. Kanan kriano pati, paman, paman ngajak dago, paman. Medal inggih. Nira matangi. Mawinan gelah medal, kadi semeng sekali-kali, ada ané laku sama kau. Nara liang. Menawi wénten sané dadi panjang, tutur mawacana terus. Kang baos. Tes. Tes. Tapi sané baos. Sukan nira ada dini. Dina kadi demen kadi rasa gelah ngapih kadi ngigan ati aku mekan. Tojil. Gelah sing ada lén ngwangsulan Diah Ratna Mangali suba pragat nyén tugas gelah. Kamrikang antuk Ida Déwa. Jani len atur. Waliang minakadi Diah Ratna Mangali, madan pragat. Benah. Jani len iring lah jani. Pragat itu serasa mawas-was kaya. Was-was. Benah, atur ci marang kapining gelah. Jani aturang ring Ida Anaké Agung ditu di Kediri Raja. Pang sida nangkil ka Kahyangan Dalem nunas ica sapunika. Benah nak ditu mula pun nunas ica, eh. Ditu mula. Yéning kéto saja paman medabdab. Kalah sajan ukudan. Ané kijangé tadi. Jebol pesu taksu anu, ah. Paksi ya. Sing ada paksi. Asal suba bani nyak nyagyakin icang. Kecotol bungutné. Ada cara, ada cara. Eh, kéngkén? Behelen gigi dah. Yé, kéngkén behelen? Nah, makin lanying, makin bermanfaat. Sing nawang. Apa tuh? Yé, cara bungut belatuk. Iki tentu, eh. Bungut belatuk apa sing lanying, sing idang nontol kayu. Bungut menyeduh. Ah, coba bungut cangé né lanying. Oh. Kuda beli ngaba bungut? Besik. Ketoltol. Oh, berarti kayu mamah no. Eh, adi mamah. Ayo, ayo, dina, di gunung besar, jendela kaca. Putih, putih, putih gading, iya, ayo, rambutnya panjang. Saup, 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 sangkol, aras diman, di atas ranjang loteng. Ratu Déwan titiang, mriki Ratu mamayaken Amin. Aduh, paceke. Eh? Paceke. Paceke? Heeh. Sing paceke. Man. Né nak uling Gianyar né. Man apa? Sing ada orang paceke. Apa, man? Pacek, eh. Pacek, oh. Oh. Adi misi nyilak sandang kan. Enggak tuh. Mau keplis. Nén malu. Apa né celeke? Jité. Ai, jité, ai. Jité. Adi misi sep-sep, oh. Wah. Saja tiwas beli tusing umah. Reraman adi énten kalih mantu sugih. Sing setuju anak tiwas cara beli. Tepang, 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 tepang. Né jani adi magedi. Tepet, tepet. Depang suba déwék beli ngepati. Aduh mada adi sida ngoyong anak sugih. Nonton cara pecah. Siapa? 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 Tepak kedut, tepak kedut. Eh, kumis tepak. Adi kepak kejut, kepak kejut. Adi kepak kejut. Nén malu. Kéngkén? Apa né busan pecika? Nyunyu. Bang. Adi, Bang. Yé, jadi masih. Emansipasi wanita harus jaga diri baik-baik. Ya, biasa nyunyu meserot. Eh, Bapak, eh. Kéngkén? Gelar. Kéngkén? Pindah alamat nyonyo Nadén cangé. Kéngkén? Ke belakang. Nén malu kaya ngawaké milu. Eh? Nyai pecika awaké buang masih. Nén malu. Nén, kenapa? Ah, becik. Iya. Apa sebenarnya misi itu? Ah, kokék-kokékané dagang. Nih. Céwék apa namanya? Kéngkén kenané céwék nak? Beli. Iya, namuné jegég tiangé, masa orang nak muani. Adi majalan san totak-totok mau san. Wih, jangan maruju. Wéh, adinya masih tawang kal ngayang ikel di Jabo Pura dan anu. SMA gitu nya nama orang Jabo Pura Dalem. SMA. Oh. Makiré ngigel basang batis malu da makaos. Yé. Eh? Da makaos mai ngigel. Yén orang makaos. Cang. Asli lo. Oh, asli. Ayo. Nih. Matakon malu ija cang magaé. Ija magaé. Kuala Lumpur. Oh, di Kuala Lumpur nyi magaé. Ah. Baik, baik nih. Ah? Baik nih. Adi orang batis. Kacang wiset. Eh, beli. Né nak sing batis. Apa nih? Cokor. Cokor. Ah. Adi kéné jeneng cokor lo. Lah kéné mah cokor anaké lua muani. Men ngigel kles nekos. Layang, layang. Eh? Nawang nak lua muani? Hah? Nawang nak lua muani? Engkén lua. Cang lua. Wah. Muani. Moy, moy. Rasa rindu né menggebu-gebu. Bemekelong raga tusing ketemu. Layang-layang manis gula batu, nu termaingan manis kenyang kamu. Hai, dah, dah, kakak, cang. Pejen dong, saya. Né malu lu. Kéngkén. Iluh gendingan jak mbok. Heeh. Jani mbok menjawab. Oh, mbok nyawab. Ah, pang taén nyawab gending nak muani. Oh, lu bagus. Ah. Adi cara ulang misi jawab. Yé. Nah, biasa ditu mang soal cang nyawab. Balas, balas, balas. Adi balas yang ada ujan orang balas. Pang tumbuh punyan-punyanané tingalin tuh. Coba ya nyawab. Buin pidan kéh nyidang macumu, manumpahang sakancan rasa rindu. Layang-layang joh luas ka jermangan, nu termayang dugas raga madiman. Buangan diabetes. Kagak di mana aja? Ah. Bungutné mabocuka nanti. Mabocuka? Ah. Aduh. Bapak, eh. Sing masih kacang. Cuka. Eh, aman maki kén ngayah. Deng amah lodék. Nén malu. Entah. Buang pada. Brengsek. Brengsek, Ibu. Brengsek. Oh, nyoncangé aja begini. Pang taén nunas tirta. Ah, apa? Apa judul calonarang ini ya? Wéh, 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 wéh. Pang taén nunas tirta loh. Kéngkén. Tirta mang. Mang apa? Mangsit. Oh. Dugasé entah adi orang sayang, ternyata takut kehilangan. Nanging né jani makejang meleh. Ragan ati milina alehna. Layang, layang. Bisa ada layangan peteng kéné. Beli, ningalin buang ati beli. Di mana ya? Aduh. Tumbén nepukin anak muani kéné. Eh, di kuangan lagi tukang bantu nih, Din. Lagi. Mulih medar, mulih medar. Tadi mulih medar? Ya. Oh, kenyel. Sedek rasanya? Sing. Man? Luwe. Oh, luwe. Tadi jegeg. Cang jegeg. Rendo. Agen. Rendo. Dia kan, dia. Sambil begenya. Sing. Ulun dana penelakan Kintamani. Gunung Batur ada di Bali. Tuwun kangin nyerot nikung di Julali. Aduh, ngeri gati. Uyan nau. Paling ati, weh. Hei, hei, wih, klenteng ya, no. Bani, ayo. Ayo. Kucopoli dirimu. Sekali serut bungutnya pasti. Ah. Bengong titiang mangan tenang. Déwa Ratu bengong mangantenan kadi. Tumbén nepukin cewek. Jegég cara kéné, sana. Ada bunga cempaka kuning. Iluh cempaka kuning. Ah, bunga cempaka. Oh. Manisnya manyumpangan. Jadi lagi. Air. Kenapa? Patut atin tangan mencepat. Jadi patut jatin. Cai sing ngaba dompet. Oh, biasané nak dompet. Apa ngidih tali rapia? Oh, gitu. Oh, anak istri. Gemes saja. Yo, jero anak istri. Kedaut titiang sareng raga. Men sira sejatiné raga? Besik Widyadari kén Sulasih. Sira sebenarné raga niki, Bang Ejang? Yén raga dedari pang taén, tiang nganten ngajak dedari. Dedari Tlasah Sisih. Ada. Pernah mula penarkan. Jero, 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 sareng tiga. Nggih. Orang jero nggih masih. Karena ulat matané. Do mematuk-matuk. Rajané raja. Oh, oh, raja. Raja. Raja sing memata. Oh, Kriana Patih. Oh, Kriana Patih sing memata. Memata. Oh, berarti buta ya. Dadi raja di suutné suut ya dadi raja. Ah. Titiang jagi pacang ngajak raga mrika ka Kediri Raja, kalangen tiang rabi, kayun napi ten? Oh. Kayun napi ten? Yén suba nyak apa kakenangan? Ah. Apa? Mas, mas, cinta berjangga. Mobil, pis. Ah. Japan betulih langsung. Ah. Kena pis langsung ke bank. Ah, ah. Enggak. Yang kena mobil langsung ke beli, kénten ya tiang ngerawas kaki. Tapi kayun nang Idéwa. Yén suba nyak makerab kamé ngajak beli. Orang lu. Tapi kayun nang Idéwa. Apa lagi? Yé, apa né biasané sih kita? Mas, iraga memedengdeng. Sebelah. Mas. Perak memedengdeng. Pipis. Wéh, makejang. Mobil, Mas, mobil. Ke Jawa ngalih. PT Bank makejang tiang lah. BTN, BTN. Mobil beliau di terminal bu ada mobil. Di Pegadaian. Menapa kayun nang Idéwa? Orang apa? Ada nih nasi tiang tapi neng beli. Nggih, tapi nih kayu. Sambung kupak telu tunas titiang. Iya, sambung kupak telu, sambung kupak kerbelah ada. Ayo, ayo, ayo. Jero lanang sareng tetiga. Hah? Mas, lakarné, Mas. Nénten abot-abot pinunas titiang. Mas, lakarné. Nénten wantah sambuk telu kupak. Ireng. Aturang lu. Sumbak sambuk kupak teluné nika boya ja sambuk ané biasa kan. Menapa to apa? Énten kéto. Ungulan Prabu Erlangga anggén titiang pejek-jekan jeneng. Ayo nera neng salintang. Mudah-mudahan majeng ring penonton nggih. Ngicén dumun margi Watangan. Larung, ibu larung. Cek, luwung tepat. Mara kedap matan cainé mati. Majeng ring Bu, kita di mati. Sané ngaturang ayah mangda. Nah. Pundut nika. Édén berdiri. Ngosong nika, ngosong ya. Oh, dedari tepukné. Dedari tepuk ulat mata. Ulat mata. Édén berdiri ya. Édén kan kebiasaan ini. Lawan yo, lawan, lawan. Pramatian kayu ni datang. Mangda mundur mriki, mangda mriki. Nggih. Rarung, Nyai. Pundut apa mriki, Mas? Amontoy mantri kalah dan Nyai. Tong nirdon Ida Hyang Betari ngicénin Nyai pepelajahan. Tuh, mara amoné Nyai suba masiring sing kena. Jani, setokang pawisésané, pelang makejang, pesuang kesaktian Nyainé. Jengah merah kayun Ida dan wawanan. Nah, mantri kita. Nah. Kadén saja kalah ada nawake. Kadén makiring waké lelor ke paklawaning cai. Hah? Ya. Untungnya, Mai. Ya, nih, ya. Aduh, kesesannya nih. Nah. Awas cari. Merah kayun Ida dan wawanan. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Lanjut, lanjut. Lain, lain, lain. tiang ring Ida Hyang Betari, Luh. Singgih Ratu, Ratu Hyang Betari. Duaning sampun puput antuk pituduh Palungguh Cokor Déwa, durus mau. Iya, tadi karena suara walau kerang, iya, tuh kayu-kayu. Saking majeng ring penonton, dados sampun malinggih nggih. Iya. Dados sampun malinggih. Mangkin niki kari ngawit tetarian nggih utawi panugrahan. Dados matur, matur, Luh. Nggih, soang-soang. Aturang pamargine, Luh. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Duaning sampun mangkin kasor I Patih Madi. Kakasor antuk titiang sapunapi pituduh Palungguh Cokor. Inggih, malinggih dumun nggih, malinggih sareng sami dados. Nggih, niki ampunang petine niki. Nggih, niki. Niki margine niki sampunang petine niki margi. Watangan nggih, watangan sampun mamargi mriki. Sane lianan dados sampun malinggih, ngrereh linggih. Sampun, Ratu Betari. Yukti, yukti, pulane kesisian saya. Boleh. Inggih, sampun. Ayu nunaning pariakti. Patut, patut. Inggih, patut. Menawa anu kantun anu, anu, aduh, mangga gebuk. Inggih patut, kéto koné, Luh. Sing dadi tunda pariyatna. Duaning pastika lakar ada pangetut buin uling di jagat Kediri Raja. Ya, kelian ke sama kanu. Inggih. Enak dauhaken watak para sisian-sisian. Inggih, inggih, inggih. Sané mangkin titiang pacang ngatag sisian-sisian Palungguh Ratu. Nah, Luh, Luh, adén, Luh, jangan kejang. Saking matur nugraha majeng ring jero mangku sané bertugas. Buang pertanyaan, Luh. Jalan-jalan. Baik-baik, Luh. Tangkil ring Ida Hyang Betari, Luh. Banyak ini, Luh. Nah, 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 kita suba dabdabang, dabdabang, tegak iluhé jak makejang. Tangkil majeng ring Ida Hyang Betari, Luh. Oh. Titiang, titiang, sira moyo mémé para sami. Saking watangan dados sampun ngranjing, nggih. Iya. Wah, sisa muang bocah tuh, kowe kali. Aduh, lenda-lenda ibu yang wak sesak sedaksa nyai lo, pirengang-pirengang pituduh yang pirengang, pirengang. Ya, turun ngono kena mangkeling sira moyo mémé. Yan tuhu kita bakti lawan sira yang kira kumpul. Enak mangke pepareng. Majeng ring penonton, mangda ngicén dumun margi niki nggih. Inggihan watangan, icén dumun margi. Mundur dumun kedék wénten. Nggih. Malebas di tengah. Nah, kita koné suba, Luh. Pangandikan Ida Hyang Betari mengkéngkén. Sayaga Luh kacang direk. Iya, tenian sesamangkan. Ino. Oleh kalikanang pengeliakan. Inggih, mangkin semeton icén dumun margi watangan iriki nggih. Icén dumun mamargi iriki. Sané lianan dados malinggih dumun. Malinggih nggih, malinggih, malinggih. Malinggih, malinggih, mangda trepti, malinggih dumun, malinggih. Nggih. Jani suba sentokang kawisésan. Kalau bisa ditawawané, apa ané kaicén olih Hyang Betari? Jani jalan gelarang, Luh. Inggih. Gelarang sida. Icén margi niki. Jani, Luh. Jani suba patut Déwa. Melatang ring désa Nyai, Luh. sabilang pucuk. Sané nganggén HP, ampunang nganggén blade nggih, ampunang nganggén blade. Ten dados nganggén blade nggih. Negak nyai ajak makejang. Né mémé lakar ngedonin Ida Hyang Hyangin Betari. Ah, ke Prajapati nggih. Langsung bakta ke Prajapati nggih. Oh, apa mriki? Nggih. Ah, keluaran. Oh, kulun Paduka Hyang Hyang Betari. Mriki, mriki. Mriki, alon, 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 alon. Dateng, dateng, para kadang lawan pangulun. Mapan anu diparayang tesik. Nggih, nggih. Menang dumun. Minggir dumun, menang dumun, sané mundur watangan menang dumun. Ampunang masuk. Wantian mijil sira Hyang Hyang Betari. Ayo. Jero Mangku sané bertugas. Bakta tirta nggih, mangda sayaga mriki. Ayo, teki. Walu penatuan. Wah, timbang, timbang. Lianan dados mundur rakedé nggih, mangda gampang kru mapailén. Malih pisan titiang wawanin. Majeng ring angga penonton, mangda mundur rakedé nggih dados malinggih. Mangda semetoné sané belakang boleh masih macecingak. Inggihan sesolahan calonarang puniki nggih. Dados sané arep malinggih, malinggih, malinggih. Malinggih sareng sami, mangda trepti pamargin yadnyan duéné. Oh, kulun Paduka Hyang Hyang. Jaya Tirta Anu Kawani. Walu nata dateng para kadang lawan pakudu. Ah, Jero. Nggih. Walu nata kuingan. Apa anu dateng ning kéné lawan sisian-sisian petang. Iyo, oh, kulun Paduka Hyang Betari. Apa nimitannya anu dateng para katangki lawan sira pangulu. Riapan manas tapa tacipi lawan watek wong-wong Kediri Raja. Mangké walu nata dateng ngaminta sih para nugraha ketekan watek para sisya para sami. Lamakaning sira nincap kanang kawisesa. Lamakaning sira angregakan kalang jagat Kediri Raja. Walu nata. Walu nata sisianku paling sayang. Lah enak aketek akena. Sira yang mami. Wara nugraha lawan sira walu. Iyo. Jaga, jaga kena. Sakada. Walu nata sampun siaga. Amin. Menang, menang. Melinggih, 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 melinggih. Sampunang matangi. Nggih. Nggih, diastun anak masurya sampunang matangi, nggih. Sini. Oh, kulun paduka Hyang Betari. Gargi setuas kadi di padang sira marang. Meriapan pakulun sampun aswara di padang. Anugrahi kanang wasta wicesana perawan surya. Ya. Ya tenian tu samang kaluwilah kalungguh, kalungguh kembali kanang kayangan Prajapati. Walunata biparya ngatak matekin para sisya, biparya angarahaken kunang pengliakan. Sudah. Lah enak. Roga kena kawisayan tu. Ing ulun sira Hyang Betari pamujuk maring kaya. Wah. Iyo. Enak-enak kalungguh paduka Hyang Betari. Niki kanggiang gingsiran naik gonge ten tepuk ina nika. Gingsiran dumun becik manten. Dan berikang manten dumun gede, gonge ten tepuk ina nika. Berikang gede. Yo. Watek para sisya. Nggih, malih pisan titiang wawanen nggih, majeng ring penonton, mangda malinggih nggih, mangda trepti. Nggih. Iya, tu samangkan. Enak mangke rehaken kanang pengliakan. Coba dingah Nyai lo. Nah, kéto koné lo. Jani Ida Betari suba lantas polih wara nugraha. Jani jalan iring. Rehang-rehang makejang kawisésan jagat Kediri rajané lo. Dateng begitu dari kanang sétra bebajangan. Riapan. Sang rehaken kanang pengliakan. Ring sétra bebajangan genahnya. Jalan lo. Lautang, lautang. Ke sétra bebajangan iluh jak makejang. Ditu lantas nglungsur wara nugraha. Anjut dumun niki, anjut, anjut niki, nggih. Sami anjut. Nggih, sampunang sareng hati-hati, nggih. Jalan, jalan. Nah, kéto-kéto suba lo. Jalan magirang-girang, makiré, ngenyagang Kediri rajané lo. Pinaka subaktin ring Ida Hyang Betari. Uri sampun kita dateng dari kanang sétra bebajangan. Urip pakena ikanang dasa aksaranti. Uri sampun maurip dasa aksaranti. Tunggal kedua. Malah kena dasa aksara menadi panca aksara. Pirengang, pirengang lo, apa kan pangandikan Ida Hyang Betari, kéto resepang lo. Uri sampun menadi panca aksara tunggalaken menadi telu aksara. Ya, tenian uri sampun menadi telu aksara. Duwi aksara marat. Iya, tutunggala keduk. Lamakaning cina menadi aksara nunggil. Ongkara nyungsang ngat perkanak suluan. Iya, tuyan nganika. Sampun sida nyukti rupa. Menadi kuluk bengil, menadi pitik bengil. Omo kita nyat pada barikanang catus pati. Molat. Ya, gampang layahnya ini lo. Pangidar buana lo. Nyat désa kangin kauh di tengah pada lo. Kita masih dibujuk-bujuk penyerang. Wogan jagat Kediri raja nih. Pang sing masisa kapining lingga. Apang ati becik jagat Kediri Rajané. Érangang, érangang. Ya, turi sampun kita sekali rupa. Umaning marikanang désa para désa, ngatur désa kalah Kediri Raja. Sapuh akedah. Sapuh akedah. Jagat Kediri Raja menjadi pupu yang anu warang. Keréng, keréng, adang kawisésan dulu. Ya, pinaka tunggal karang rame makalung benang. Lalu wali karang pelem kartu. Lama kali cina nijam karang. Kawisésan kesenang. Sampuak. Darmaning angamakaken tanah Jawa. Iya, tudéna ruhan rumukun kagelah. Ngalaken tanang raksasa. Wah! Lamakaning sida dogil. Rumujuk marikanang Siwa kuwata. Rumujuk marikanang Wisnu kuwata. Iya, turi sampun duwé aksara. Awal madya. Umanying kita marikanang. Ampuhakena. Lurut. Inggih, titiang. Iya, to mangkana mangke sirame yang meme amrga kanang bisa. Menadgi durga murti narawana paran. Wajib. Kiri, kiri, kiri. Awas, awas ya, awas ya, awas ya. Alon-alon, alon-alon nggih, alon-alon. Nggih, mangkin dedunang alon-alon. Inggih, sané mangkin dados dumun magingsir nggih. Mangkin jagi macang pula pali nyiramang. Dados dumun, ampunang buka dumun. Nyelang jebos, nyelang jebos. Mangkin nyelang jebos nggih. Mangkin pas. Inggih, mangkin malinggih dumun sareng sami. Mangkin pasang dumun. Leluhurné pasang dumun. Ampunang koné masang luhur dumun. Ampunang dumun masang luhur. Alon-alon nggih, alon-alon. Inggih, mangkin malinggih dumun nggih, malinggih dumun. Wau mamargi inggihan nyiramang. Semeton sané kari ngadeg, malinggih dumun ajebos. Nggih, malinggih dumun ajebos. Mangkin dumun masang leluhur. Mangkin dumun masang leluhur. Nggih, sané ten ngamongin karya dados malinggih dumun. Iriki sareng pat manten ngisi paga niki. Inggih, sampun nggih? Inggih, ngisi pagané mangda becik.